Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 11 tarík Januari 2025. Aijjar hóboror surhí. Amerikanar oinor luksán, dazen maincór moot, biliyonor luksán. NUG-r hókumotor toiyari, militari sáza dibar kucíc. Mog bagi dhaiyar zulum, Mongdo cóoror Rohingyar ferecan. Malaysia Japanor toiyari, Bormar mamala hól goríbar. Borma kempingor aros, Bormar militari pabondi lagaibar. Bangladecor ministaror sofor Cainat. Yangonot zaibar kucíc, Rohingya Hindu Rakhaingor zulumor mukabela. Maa bafor ferecan, futor talac. Amerikar cóor Los Angeles de California modde kudurotir zoriya asimbor uore oin dóriyona héndilla lakór uore foijjonto manúic begór óiyona, US dholar 50 biliyonor uore foijjonto luksán óiyona, héndilla dazenor uore foijjonto Amerikanor decóttar maincór moot óiyona, héndilla zandar sis ókkolo beca beci mori giyói buliyó Amerikanor hókumotor foreign ministry torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti Los Angelesor modde házinna 6 baze, beinna 6 baze foijjonto karfiu zari goijjé dé híyanor fúañti zaga híyanor modde dhahati de lutfat noóibolla buli karfiu diya giyé buliyó Amerikar hókumotor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti California de Los Angelesor modde luksán óiye dé íbar modde Amerikanor decóttar lakkán beca beci ferecanir mukabela gorá foré dé héndilla mamala yíanor uore Amerikanor President Joe Biden de Vice President Mrs Kamala Harris or torfóttun beca beci ferecanir de Amerikanor modde yad raké dé héndilla ekkán oinor luksán óiye buliyó hoiyé. Yián óiye dé US report. Myanmar NUG-r hókumotor toitta President Duwa Lashi-r hókumotor Rohingya Deputy Human Rights Minister Anwar Aung Kyaw Moe torfóttun héndilla international dhaiyar torfóttun modot goríleyó ar nogoríleyó mumkin militari kanunore hótom gorí federal democracy te decótte saádde héndilla kanun boni aibólla buli lagatar modde kucíc gorí zaibou dé híyanor fúañti héndilla Arakan State or bútore Rakhine Army Mog bagi dhaiyar torfóttun kobza goijjé dé cóor Rambe hoóde híyanor modde militari hóram maincór dhaiyar ókkole hawai jahaz loi hámla goijjé dé íbat 50 zon hañsé foijjonto bekusur decóttar moot óiye dé, ér bútore beci cóor Rohingya de oinno zat ókkolo beca beci luksán óiyona 500 hañsé foijjonto gór ókkol zoli 17 uore foijjonto manúic beca beci zan zagói dé héndilla luksánor hálotor modde fura zohóm de gulir zohóm loi mukabela gorá foré dé, ér bútore beci cóor Rohingyar gura fuain asé dé híyanor fúañti militari hawai jahaz hámla goijjé dé mamala yíanor uore duniyar loi miliyona militari sáza di farile torika loi lagatar modde kucíc gorí zaibou buliyó NUG-r hókumote elan goijjé. Yián óiye dé NUG report. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror Ngenchong de Gunafara de Hawarbil elakar modde Mog bagi dhaiyar torfóttun héndilla Ngenchong hoóde fara yíanottun Januarir 15 tarikor bútore manúic neeli zaibólla buli hókum goijjé dé híyanor fúañti zaga híyanot modde 500-or uore foijjonto manúic tákileyó ehónor thaimor modde adamabazi gorí ítararé farattún neeli zaibólla hókum goijjé dé híyanor fúañti Mongdor bútore hálot mumkin beca beci hóraf óit fare dé híyanor fúañti zaga híyanor modde ARSA Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dhaiyar lorasora bari aiyé dé híyanor fúañti héndilla atarafor fara ókkolor modde Mog bagi dhaiye manúic ókkolore notákibolla de mumkin fara modde loi zaibólla kucíc goijjíl dé mamala yíanoreyó rukké dé híyanor fúañti héndilla Caule ekká hoóde zaga híyanor modde manúic ókkol aza goré dé héndilla Rohingyar uore adamabazi gorí thiañ foicá ókkol usól goré dé híyanor fúañti Mongdor modde asé dé Rohingya ókkol beci ferecanot de dhoror modde asé buliyó ferecanir sáte Arkan Times or modde report goijjé. Yián óiye dé Mongdor report. ASEAN decór sodor Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Japanor hókumotor Prime Minister Ishiba loiyóna mocora goijjé dé íbar modé Bormar mabolare hól gorí zaibolla bóli Japanor hókumot loiyóna hañsá hañsá murhaiyóna taalukot rakí Bormar mabolare Japan edde Malaysia loi mili hól gorí zaibolla de duní decór bútore ham horos edde hefazoti entezam loidde hílla doriya saidor uore yó mabolare hól goríbolla bóli duní dece diyan dibo de híyanor fúañtira Malaysiar torfóttun ASEAN decór sodor hísafe zimma loi aiccé de híyanot Bormar mabolare diyan dibo na hól gorí zaibo de íbar modé Japanor torfóttu yó bol edde sáñt edde modot goríbolla yó aros goijjé. Bormar mabolar zoriya atarafor dec edde ASEAN decór bútore yó ferecanir hálotor modé mukabela gorá foredde híyan edde ASEAN decór bútore zoriya mabola hól gorón bicí zoruri bóli yó Japanor hókumotore aros goijjé. Yián óiye dé Malaysiar report. Burma Campaign UK, United Kingdomor directoror torfóttun héndilla Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Myanmar Military Councilor toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun beca beci faida hásil gorí fare dé zibá Mytel SIM company íbaré fabondi lagai dé héndilla torika loiyóna European Union edde British UK torfóttun Mytel companyr uore fabondi lagai zaibolla bóli Burma Campaign UK directoror torfóttun duniyan decóre ferecanir sáñte aros goijjé dé híyanor fúañtira héndilla European Union edde Britishor torfóttun fabondi lagaite óile muúmikká military norom ói aibó dé híyanor fúañtira héndilla Blood Campaign Dayor torfóttun ó military councilor uore hawai jahaz tele foóñsi dé hínoré rasta haçi dibolla de oinno technicalor uore modot nogoríbolla de hawai jahazor tel besa de tel diya ínoré ruki zaibolla bóli yó Blood Campaignor Dayor torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé UK report. Bangladecór toitta hókumotor Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor toitta Foreign Minister Hussainor torfóttun January 20 tarikor dormiyanor mazé Chainar rajdhani Beijingor mazé sófor goríbar asé bóli yó Bangladecór Foreign Ministry ofisor hotá hoiyá zimmadaror torfóttun elan goijjé. Chainar mazé sófor goríbo dé íbar mazé Chainar President Jinping edde Chainar hókumotor director ókkol loi yó mocora gorí zaibo dé híyanor fúañtira Chaina edde Bangladecór bútore muúmikká ham horosor uore totaluk barái zaibolla de decóre hefazot rakíbolla de héndilla Bangladecór bútore bout kisímor ferecanir mabola ókkol soledde ínoré Chainar loi miliyóna hól gorí zaibo dé híyanor fúañtira refugeer mabolar uore yó hól gorí zaibolla bóli bútijja mocora goríbar asé bóli yó Bangladecór hóbor mutafek zana giyé. Héndilla Chaina edde Bangladecór dormiyanor mazé beca beci taalukot baráibolla de Bangladecór bútore ferecani ókkol soledde ínoré hól goríbolla yó toiyarit loibo bóli yó hoiyé. Yián óiye dé Dhakar report. Myanmar Arakan Stateor bútore zulumoré bordac gorí nofarí Rohingya edde Rakhine edde héndilla Hindu ókkol ó Yengongor mazé zaiyóna sahara loibolla kucíc gorédde, héndilla Rohingya edde Hindu edde Rakhainor uore hóra maincór dhai dhahait ókkole beca beci lutfat gorí thiañ foicá ókkol dhahati gorí aiyér, héndilla Rohingyar uore dhahait ókkole thiañ foicá nodedde óile beca beci hoijja bazar maramari ókkol dedde héndilla ferecanir sáñte mukabela gorá forer bóli yó Yengongor bútottin Arakan Times or mazé report goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla aró beca beci Maungdaw, Buthidaung edde héndilla oinno aró cóor ókkolor bútottin Rohingya ókkol Yengongot foóñse dé hítarar uore beca beci dhahati edde hóra maincór dhai ókkole thiañ foicá ókkol usól gorér, nodedde óile beca beci zulumor sáñte mukabela gorér. Héndilla ehónor thaimor mazé Yengongor mazé foóñsai dé dhahati gorédde héndilla manúic ókkolor torfóttun fulicor hañsé hóbororé zanailé yó fulicor torfóttun honó ekkán ekkán action no lodde yían sai táke de héndilla bicí asé buli yó hoiyé. Yangonot foóñiccé de híndudde Rohingyar halot bicí hóraf ói aiyér buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar kemor modde tákito de Abdul Majed bafor nam Zafor Islam lamba thaim foijjonto lóti ma bafor torfóttun tuwai lot no fadde halot loiyóna perecanir sáñte Arkan Times or modde report goijjé. Bangladec Cox's Bazar kemor de Bangladecor elakar de héndilla oinno mikká Abdul Majedore honókiye lot fadde ar dekédde óile ma bafor hañsé hóborore zanaibolla buli uggúa nombor diya giyé. Nombor óiye de 01832349048. Nombor ibár modde hóborore zanaibolla buli Abdul Majedor ma bafor torfóttun aroz goijjé. Ar ehón becá becí perecani halotor modde asé buli yó maar torfóttun becá becí duar aroz. Yían óiye de nizor futor talacor report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.